Hey guys, welcome to Soppy Mix Studio un bia mas, conectando Aruba cu mundo via video podcasting. Conecta cu nos, comparti bo ideanan y historianan pa nos inspira y papia con nan habri. Soppy Mix Studio e plataforma di podcast na Aruba. Follow nos riba Facebook, subscribe riba YouTube of riba bo plataforma di podcast preferi. Scucha bo podcast preferi ki ora y unda cu ta. Soppy Mix Studio, powered by. Credits, bo tin un idea? Credits ta educa bo y prepara abo pa bira un empresario exitoso. Di business plan, guia personal y prestamo pa negoshi te cu 100,000 florin. Bira bo mes doño cu Credits. Subway, Pasa na Subway pa bo sop, salada, wrap of flatbread di mas fresco. Cu shete localidad rond di Aruba. Nos ta cerca di bo. Subway! Swing Masters, Organisando events, conferences of weddings? Mester di luz, sound, staging, DJ, trussing of led screen? Swing Masters ta cla pa haci bo fiesta un exito. Swing Masters. Y awor, Soppy Mix Studio, e plataforma di podcast di Aruba, ta presenta. Bon nochi, bon nochi. Welcome back na Chasing Health. Mi nomber ta Dahariana Everts. Nos podcast Chasing Health ta dedica riba e cuido servicio aki nan na Aruba. Nos ta hopi contento pa por tin colegas nan di mi awe presente. Nos tin cu nos e medico consehero Dr. Maritza Ordóñez. Bon nochi. Bon nochi, publico. Si, tambe nos tin nos colega John Henriquez cu no tambe di DBZ. Si, bon nochi. Bon nochi publico tambe. Nos ta awe pa bay trece poco informacion bon pa nos publico. Mi ta kere hopi hende ta reconoce caba doctora su cara, e trabou cu doctora ta haci. Pero e biaha aki dor cu John ta un guest nobo pa nos, si John por splica nos eigenlijk un tiki di bo trabou y tambe di e afdeling di ki tipo di trabou boso ta haci eigenlijk pa e comunidad. Si, mi ta traha na Dienst Besmettelijke Ziekten, esey ta un afdeling di Directie Volksgezondheid. Na Dienst Besmettelijke Ziekten mas tanto nos ta traha cu infectieziektes-nan. Por ta dengue, chikungunya, awendia nos tin e monkeypox, nos a caba di pasa den e wave halto di covid, pero te ainda. Banda di dje tambe nos ta traha cu personanan cu ta haya tuberculosis, HIV y e STDsnan tambe nos ta traha hunto cune. Y tin algun malesanan di mucha tambe cu nos ta traha cu nan conhuntamente cu otro departamento cu ta yama JGZ, Jeugdgezondheidszorg. Y dus a base di esaki John lo por tin eigenlijk un overall view di kico ta esunnan cu ta mas comun tambe cu sa pasa y ban bisa den den nos ta bay echt verdiep nos mes mucho riba data pero mi kier mas tanto pa nos comparti informacion vooral pa e hobennan cu awor aki back to school ta bay bin nobo mi sa cu den vakantie bo mester Semper nan ta bisa durante covid tur hende ta ta separa, asina covid ta stop, tur hende a cuminsa uni nan mes y gewoon e educacion rondona di e temanan aki ta hopi importante. Sigur cu si. Wak hopi importante mi ta kere ta scol ta bay habri mane cu awor menciona y bo ta haya bo Muchanan ku ta kabando zesde klas òf a kaba zesde klas, nan ta bai over na un skol sekundario. Anto bo sa tòg mi ta wak e parti nan nan hopi importante pa nan kua ta e e malesanan transmití seksualmente no. Anto komo ku abo ta mas yòn den klas awoki nan bo ta bai un mavo òf bo ta bai un kolegio ya anto bo por bai haya bo den muchanan òf Otro alumnonan di mas edat ku bo. Ante nan bo por bai haya bo ku e peer pressure ta bai hunga un ròl seka e muchanan aki. Bo sa nan ta bai papia ku nan, pone nan hasi sierto kosnan. Si nos ta bai over di e malesanan transmití seksualmente mes, nos tin un trend ku bo ta wak awoki na na esunnan komun, ta e glamidia, e gonorea i e sífilis ku nos ta hayando mas melding di nan for di e dòkternan. Ya, i ora i nan ku nos haya meldingnan, nos tuma kontakto ku e dòkternan ku ta meld nan, pa wak si e personanan ei a wòrdu behandel kaba e ora i nan, no. Esei ta un parti chikito di e trabou ku nos ta hasi. Tambe mi kier kier bisa derbei tambe si ku nos ta open pa ban pone personanan ku ta tin kontakto seksual i nan ta deseá di hasi un. test anonimo, nan por bin serka na DBZ, anto e nana nos ta hasi e test e nana pa nan. No tin nada pa paga, ta djis nos ta tuma datosnan di e personanan pa nos por registrá. Anto una bes ku nos hasi test, si akaso tin un di nan e resultado ta sali positif, e ora e nana nos ta traha un karta pa nan huisarts pa pone huisarts op de hoogte, asina ku nan por haya nan behandeling tambe. Mi ta kere sa ke ta algo hopi importante tin un ban bisa bepaalde leeftijd ke personanan por tin prome ku nan por hasi esaki anonimamente na DBZ? Wak, eigenlijk si i no. Pasobra una bes ku un persona ta ta seksualmente aktivo, bo mester por brinda e persona un espasio si e deseá di hasi un tèst di orinana pa wak kiko su status ta. Vooral den momento ku nan ta tene relashon seksual i nan no ta hasi uso di protekshon. Anto e orinanan ta bon tòg pa bo duna e espasio pa e persona por hasi su tèst wak konta kuné si e tin algu. Ya, lógikamente ora ku nan ta bin sika nos, nos ta hasi un intakegesprek ku nan tambe pa wak si en kaso nan tin un síntoma. Ya, anto si bo nan tin síntoma bo ta bai wak kiko e síntoma ta, anto for di esei ora nan bo ta duna e guia bai. Nos ta papia ku nan tambe, nos ta duna nan counseling tambe. Dus no ta zomaar bo ta bin so pa hasi e tèst, pero nos ta duna guia tambe conhuntamente cu nel. Si, mi ta kere sa e guia ta importante vooral e prevencion, pasobra bo si el a pasa un biaha bo ke preveni ke persona ta bolbe bai pasa den e mesun proceso aki. Si, na momento cu e bin tog bo sa bo ta den e partinan a caba bo ta cuminsa duna e parti di prevencion pa uso di proteccion no, dus bo ta duna e guianan di biasicanan tambe. I normalmente den boso trabou una bes ku e persona a test positif pa algu boso mes ta zorg pa e contact tracing di e persona su partnersnan? Eigenlijk si, pero kòrda bo kinanan tin e lei di privasidat, anto hopi biaha tin persona ta kis pa no geef door e nòmber di e persona ku e tau ta tin kontakto kuné, pero anos si di nos banda nos ta papia kuné, enkurashá e persona e ora inana pa e papia ku su partner i laga e partner bin serka nos. Ora ku un hende bin serka nos, nos no sa partner di ken e ta. Dus, si bo tabata den kontakto ku un persona ku a sali positief, bo ta bin serka nos, e no ta nesesario pa bo bisa mi, bo sa kiko, mi tabata den kontakto ku tal persona òf tal persona. Esei no ta di importansia serka nos. E importansia ta ku bo tin un partner, abo a sali positief, avisá bo partner, E bai su dòkter di kas òf e por bin serka nos. Anto nos ta hasi tèst ku e otro personanan tambe. Great. I pa doktora, komo e ròl komo médiko konsehero tambe di DVG, kiko pa bo ta e parti mas importante ora di kompartí informashonnan vooral gefocus den e área aki? Bonita la pregunta y ademas que mi kier pone algo mas bonita ainda del trabajo que mis colegas tan haci. Ora nos ta papia del departamento de maleza contagiosa, uno ta pensa cualkier maleza que ta contagiosa. El a papia de covid, el a papia de monkeypox, tur esey. Pero si nos ta bay derechito, manera nos ta bisa, pa las malezas de contagio, contagiosa, maleza transmitida sexualmente, pa mi ese tin un rol tremendo. Y lo bonito del trabajo de mis colegas está cu manera la bisa. Una vez que un persona ta toca porta y nan ke men cu ya definitivamente el no kier bay via doctor de casa, sino que kier bin cu un tiki mas de confianza, con un hende que por ta, mi no ta bisando que no tin confianza con los doctores de casa, pero nan ta sinti un tiki mas identifica con otro, otro departamento. Y esey pa nos ta importante. Ami, el, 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 el advies, el conseho que nos ta duna na momento que nan ta yama mi, por ejemplo, a mi o doctor Salazar, pa cualquier maleza, gonorrea, clamidia, sífilis o HIV, cualquier di nan, inmediatamente nos, nos tin cu bay acudi hunto cu nan, verdad, pa wak kico ta el caso, con el a presenta, cuales tan los síntomas, etcétera, etcétera, y ora nos ta duna full tur un conseho. Pero den pasado y recientemente nos ta mirando cu maleza de calle tey. Cualkier di nan t'ey. Y ora el punto que John ta papiando y bosonan di scol, hoy en dia nos sa cu hendenan jong, verdad, ta activo sexualmente. Ese no ta un secreto, un misterio pa niun hende. Correcto. Sí, ta verdad. Importante ta pa nan busca la informacion. Si bosonan tin berguensa con bo famia, con bo mama, con bo tata, siempre tin una persona un tiki mas grande cu bo, que por ta un amigo, una amiga, un tanta, un oom, puntra. Y si aun así bo no ta haya confortable, bin al departamento o llama, haci un afspraak. Tambe nos tin otras instancia como Familia Planea, que tanto juega un rol tremendo. Dus, si bo kier mas informacion o pa no yega tan lejos, o manera John ta bisa, ora bo ta yega einan, bo tin, bo ta bin tur espanta. Pasobra bo no sa kico bo tin. Prome cu esey ta pasa, bin, pasobra bo kier cuminsa una relacion activa sexual con algun persona, bin einan, busca informacion kico bo tin cu haci y pasobra despues ya nos tin cu pensa cu ta un tiki laat. Pakico mi ta bisa esaki? Pasobra ora ya bo tin sintoma, ke men ke bo tin una malesa contagioso. No lubida que el proceso, el la forma evolutiva natural de una male de cualquiera de las malesas, no es que awe bo ta bay drumi con un persona y mañana ya bo tin la infeccion. E ta pasa un par de dias, hasta 10 dia, un seman, 15 dia pa bo cuminsa haya sintoma. Y esey hopi biaha, mi tin experiencia con amigos, amiganan cu ta bin bisami, "Ah, mi tin sintoma, pero mi pareha no kier bin pasobra no ta sinti nada." Todo lo contrario, a pesar de que no tin sintoma, e tin la malesa caba. Pasobra la relacion sexual ta la unico via, y by the way, mi tin cu bisa que no solamente ta sexual vaginal, por ta anal, Anal tambe, si. Oral, ok? Tur esey ta via di transmision pa malesa contagioso. Entonces, la idea ta cu tur e grupo cu ta bayendo pa scol, no sinta, no, bo no ta sinti ya cu ah, bo ta mas chikito, kico mi tin cu haci. No, busca la informacion. Hoy en dia la media ta pa tur hende por sa un tiki di cada cos. Pero si bo no ta comprende con detaye, y ora bo ta busca un profesional. Bo tin, nos tin, nos t'ey pa esey, pero también ta el doctor de cas. El rol del doctor de cas ta sumamente importante. Pakico? Pa el tratamiento. El tratamiento, si bo ta agarra en el momento cu la infeccion ta caba di pasa, bo tin el chance cu ta cura definitivamente. Si bo ta agarra un tiki laat, ya bo a pasa caba pa bo partner y quizás bo barre, bueno, o sea, si bo partner anda haciendo cosas extrañas y ta pasa pa otro. Entonces, la idea ta pa agarra. Entonces, ey nos ta papiando, pero cu esey prevencion. Y despues di esey, si bo ta agarra en el momento, nos ta liberando un par di problema pa bo bida mes. Si mi por agrega algo, cu Maritza bisa, cu e malesanan bo ta haya diferente tipo di malesa y cu ta wordo ocasiona door di bacteria of door di virus of door di parasitonan tambe, no? Tur locual cu ta wordo ocasiona door di bacteria tin cura pa nan. Bacteria, un bes bo tin un infeccion, bo ta bebe bo antibiotica, e ta elimina, bo ta cura di dje. En cambio, cu ora cu bo ta haya un malesa ocasiona door di virus, esey ta keda den bo sistema. Bo no ta bay scapa di dje nunca mas. Ta tin un momento, depende con bo weerstand ta, sistema di defensa, cu ta subi y ta baha, na momento cu e weerstand ta baha, e ora bo ta haya e malesa por bay sali, anto e ta duna e sintomanan cu tin. Dus practicamente anto ta kier bisa tambe cu un bes bo haya malesa, esun cu ta cura, bo a bay doctor, el a cura, esey no kiermen cu bo no por haya mas. Si bo ta bolbe bay hasi e tin relacion sexual y atrobe bo no ta hasi uso di proteccion, e chance ta keda semper cu bo ta haya e malesa back. Of bo por haya e malesa back of otro malesanan hunto cu ne. Ora bon, ora cu bo ta tin relacion sexual, bo ta blootgesteld na tur e malesanan sexualmente transmiti, cu ta chlamydia, gonorrea, syphilis, HIV, HPV. HPV, Dus, wanneer nos ta bisa den one night stand cu bo bay anto bo no a hasi uso di proteccion, bo por haya Herpes. Tur. No se olvida Herpes tambe, herpes no? Tambe, Bo por si. haya tur, no ta cuestion cu bo ta haya un so. Y bo ta haya bo tin personanan quizás ta cana rond cu dos of te hasta tres di malesanan aki pareu. Ja, anto e ora nan locual cu mi kier bisa ta. Si bo ta seksualmente aktivo, mantené un partner. Un partner i tin konfiansa ku otro. Si bo ta bisa, No, ami no ta un persona ku tin un partner so, mi kier tin mas, hasi uso di protekshon, protehá bo mes. Ya? I tin biaha bo ta haya esuna ku ta un tiki tòf, bo sa kiko, mi tin mi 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 pareha òf mi tin mi kasá na kas enana, pero tòg mi tin algu pafó. Dus, semper bo tin ku keda kòrda, bo tin ku keda protehá bo kasá òf bo tin ku keda protehá bo partner. Anto kon bo ta protehá nan? Dor di hasi uso di protekshon. Bo a protehá nan, pero bo a protehá bo mes i kisas bo a protehá e persona ku bo ta bai tene relashon seksual kuné tambe. Dus esei ta e parti mas importante ku nos tin ku bai focus riba dje. Foral si ke muchanan ku ta bai kuminsá skol sekundario awor kinana ku ta bai haya e peer pressure. No laga otronan bin bisa bo kiko bo tin ku hasi òf nan ta bisa bo bo sa e ta dushi bai purba. No, si bo no ta kla pa tene relashon seksual no kuminsá kuné, no bai hasié. Ya, si bo bai hasiel e tin konsekuensianan pa bo, konsekuensia pa bo futuro i tin biaha ta pasa tambe ku e konsekuensia ei ta pa ful e hendenan ku ta biba rònt di bo. No na kaso, ora bo tin friendsnan, bo tin amigunan, mañan ku Dios ke nan haya sa bo sa kiko mi tin tal malesa, tur hende ta bai sufri pareu ku bo. Anto pa evitá esei ta hopi simpel. Hasi uso di protekshon. Protehá. Mi ta kere hopi bia mayornan ta pensa ku cosa si nan bai duna nan yunan un forma di protekshon mes, nan ta mene ah ta mene manda mi ta mene bai hasi ku no, al kontrario bo ta dunando e herramientanan pa preveni kualkier malesa si akaso e hoben disidi di tuma e step aki. Si akaso, wak bo no ta duna e yu e protekshon, bis'é Bai hasi. Bai. No. Tuma esaki ta si en kaso. Awor bo ta bai haya oke muchonan ku ta bai over awor kinana pa skol sekundario, mucho muhénan ta bai kuminsá kai ongesteld, anto e orinana bo ta haya nan ku nan tin mak di bai bebe sierto antikonseptivonan ku ta yuda pa esei. Anto nan ta bai hinka den nan kabes por ta ami ta bebe antikonseptiva, anto mi por tene relashon seksual trankilo, mi no ta sali na estado. Pero banda di dje tòg mi ta keda bisa, huwel ku bo ta bebe e antikonseptiva ei pa no sali na estado, bo tin ku keda usa protekshon tambe. Pasobra e antikonseptiva no ta bai yuda bo pa bo no haya un malesa transmití seksualmente. Dus e ta bai kuné asina nan. I mayornan no mester tin no mester tin miedu. Awendia mi ta kere papia ku bo yunan, ta open ku bo yunan, splika nan si abo mes no kier, no por, bo ta sinti ku bo no por hasi el, Bosonan ta welkom semper na DBZ. Bin ke yu of yama nos, hasi un afspraak. Nos por sinta papia ku e ke yunan, ke muchanan, duna nan e informashon over di e malesanan transmití seksualmente. Pasobra nan t'ei, e malesanan t'ei. No ta kuestion ku no tin glamidia, no tin gonorea, no tin hiv. Tur, tur, tur e malesanan t'ei akinan na Aruba. Ya. Tur t'ei. I mi ta kere tambe no solamente di e parti di esa pero e parti di gewoon e higiena pa e hendenan tambe. Meskos ku John a bisa ku algun di nan portanan ta bai kuminsá kai ongesteld anto e transishon tambe di oke kon bo ta bai usa pa bisa bo kotèks òf bo tèmpel tur esena. Tur informashon aki bo por haña na eigenlijk na DBZ i aparte di DBZ tambe bo tin nos koleganan di Famia Planiá tambe ku ta ban papia di A tot en met Z tokante di esakinan si bo ta sinti ku por ta Bo no kier pa mami i papi konta bo over di e etapa aki. Anto, mi ta kere e trabou ku kada un di nos ta hasi ta asina importante pa gewoon duna mas tantu informashon pa despues no bisa ku mi no tabata sa. Ta gewoon por ta e momento i ta ta inkomodo pa bo tende, pero e informashon t'ei pa bo en case bo tin mester di dje. E t'ei, e t'ei i nos tin bon samenwerking ku ku famia planiá. Banda di dje tambe nos tin bon samenwerking ku fada, ya, ku. Tambe bo ta haya, no? E, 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 e relashon seksual no ta su so, no? Hopi biahe ta bai relashon seksual, alkohòl banda di dje i e droga huntu I e kuné. droga huntu. Dus Korekto. tin raakvlak seka tur e, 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 e partosnan enanan tambe. Dus, i nos tin bon samenwerking. Tin biaha famia plea, nan ta yama mi, nan ta puntra mi pa konseho òf nan ta hasi pregunta òf nan ta manda personanan seka nos. Dus, nos t'ei, e otro parsasnan t'ei tambe, portanan ta habrí. Buska informashon. Mayornan no mester tin miedu. Buska informashon, papia ku bo yunan, asina nan bo ta evitá hopi. E ta evitá hopi ku mañana ku Dios ke tin lamentamentu ku eigenlijk no tabata tan necesario, no? Sí. Ah, correcto. Sí, está correcto. Mi kier agrega que no solamente, y verdad, la tendencia de que hoy en día nos jóvenes, mucho mujer, ta pensa, no, con esaki mi no ta sali en estado, incluso usando anguja tampoco, no, by the way. Pero no, esey no ta protehado de malezas contagioso. Esey ta importante pa que kede hopi duidelijk, que ora bo ta cuminsa tabletas pa no sali en estado, y by the way, no lubida que bo tin hasta un porcentahe cu a pesar de que si bo no ta haci bon uso di dje manera debe ser, bo tin el chance de sali en estado. Correcto. Hasta esey tin, no? No ta 100% manera nos ta bisa. El 100% ta el preservativo. El 100% ta protehabo y la tableta by the way, erbij. Las dos, y ahora bo ta, manera nos ta bisa en español, matando un pájaro de un solo dos tiro, tiros. dos pájaros de un solo tiro. Bo ta protehabo de no sali en estado y a la vez bo ta protehabo de no haya una maleza. Banda di esey, mi kier toca el punto si cu yo a trece, no? Que va a punta para la gente más joven que si por yega debe ser, si por yega, pasobra anan ta sumamente profesional den esey, que anan por no solamente encurachar, pero mostr'é su so no por atende una situacion manera esey no, no. Y lo ideal está pa bin con un mayor. O por ta si no ta su tata, por ta su mama, por ta que su mama autorice un ruman, DJ, mas grande que por bin ayna. Esa ta la idea. Nan ta haci asina bon que mi ta kere nan ta bay convenci cu si. Ideal está pa bin con otro persona. Pero que por yega de su mes, nan por bin. Nan por bin. De hecho, nan ta bin. Nan, hopi bia nan ta mawa con John, que desde 3, 4 también de school, con su uniformito, o sea, chiquitito, y nan drentando. Maravilloso. Pasobra mi sa que también busca información. Entonces, por yega, nan por yega, y hasta verdaderamente nan por hacer hasta el test. Pero después, a nan ta encouracha pa bisa bosa, algo no a sali bon. Y ahora nos so nos no ta bay manehe. Nos tin mester di un persona grande. Pa esaki, pa ley, pa castigo, pa cos extraño que por pasa, mehor nos ta yudabo. Nos ta yudabo y ahora nos por confronta bo mama, bo tata, anan por, anan sa. Sí, locual cu ta pasa ta hopi biaha, e muchanan ta haci cosnan, anto sin tene cuenta cu e consecuencia. Anto ora cu tin algo, anto e ora nan, nan ta haya berguensa, nan tin miedo, mi no ke bay bisa mi mama, pasobra mi mama ta bay bati mi, of e ta bay suta mi, of e ta bay straf mi. Anyways, ba haci caba, ba tuma un decision caba, ba haci e caba. No mester tin miedo mas pa bo bisa bo sa kico, mami of papi of mi ruman, bo sa tal cos a pasa, mi tabata tin relacion sexual y awor ki nan mi tin cierto sintomanan. Bo tin cu informa nan. Si nan no ta informa nan, nan ta bin riba nan mes, anto e ora nan a nos mane cu Maritza bisa, si un test sali positief, nos tin cu avisa e dokter di cas. Anto e nanan, e parti fastioso ta bay cuminsa cu e mayor ta bay haya sa kico ta pasando pasobra mester avisa e mayor. Pero hoewel cu nos ta papia esaki, mi no kier pa mayan cu Dios ke e muchanan bay pensa no, nan no ta bin pasobra cu mi mama ta bay haya sa tok. Ba tuma un decision, ba bay tene relacion sexual, bo por a tuma e decision enanan, bo mester por carga e consecuencianan tambe cu tin. Si bo no kier consecuencianan enanan, atrobe mi ta keda focus semper, mescos cu ora cu nos ta duna lezing na scolnan, pasobra nos ta duna e lezingnan aki na scol, mi ta keda focus semper riba uso di proteccion. Bo no kier bo mama haña sa, hasi uso di protekshon. Pero semper e mihó kos ta e kontakto ku bo mayornan, e kontakto ku bo mama pa nan sa ku bo ta seksualmente aktivo. Asina e nannan, bo mama por yuda bo, bo mama por buska informashon pa bo i abo mes. Una bes ku bo ta kuminsá tuma desishon e nannan, bo ta konsiente, bo mester por sa ku tin instansianan ku tin informashon pa bo pa fo'i nan. Sí, claro. Mi ta kere hopa hopi hobennan pa bisa e mama ku e tata, ok, mi ta bai hasi algu ta fastioso. Tin algun di nan mi sa ku nan tin mihó komunikashon ku oma ku opa mes, ku ta hopi mas bo sa ban bisa open minded manera nos ta bisa, pero. At least bo tin un kontakto, at least tin un persona sa kiko ta pasando. Sí, un hende ku bo por konfia den dje, por ta e no ta mami ku papi, por ta un tanta di bo, e por ta bo oma ku opa. E por ta bo madrina mes, un persona ku bo por ban bisa leun riba dje komo bo sosten ku por bisa bo ok nos ta ban na Famia Plana òf nos ta ban na DBZ, ban tuma algun informashon aunke bo no ta kla ainda, ban di suak kiko esaki eigenlik ta. Kon nos por prepará bo kiko ta kosnan importante ku bo mester sa pa asina ku ora ku bo promé biaha lo por ta un manera mas sano posibel tambe. Sigur ku si. Sigur ku si. No tur malesa akinan, manera mi a splika al kuminsamentu, mesora bo ta haya síntoma, no? Sí. I esei ta lo fastidioso, pasobra si ya la otra persona ta mucho mas activa sexualmente, i ora mi ta papiando di uno ke por ta mas hoben i el otro tin un tiki mas de edad, pero al final tur dos ta den mesun kaminda, probablemente ya tin algun malesa kaba i no lo bida, bo no ta bai wak. En el caso de sífilis, Ta difícil pasobra una vez que los pechos ta sali via vaginal bo no ta wak y desaparecen di un manera tan fácil que bo ta pensando que ta un pecho mas o un picadura de algun insecto y resulta que tabata una lesión de sífilis comenzamiento. Ahora nos ta papia de sífilis primaria. Despues mas lejos que esey hasta los síntomas bo ni ta bo no ta sinti hasta que yega una fase terciaria unda pa tufal bo ta haci un test de sangre o ke ta necesario pa wak si bo tin un malesa contagiosa, sífilis positivo, imagina bo. Y ahí ta cuminsa la onderzoek pa wak ke momento tabata la fase prome, la segunda fase, en ke fase ta hopi fastidioso y hopi tristo mi tin cu bisa pasobra no ta necesario. Hoy en dia mayoria de las malesanan tin tratamiento. Hoy en dia la prevencion ta primordial. Dus no para, no laga pa abo ta en el turno di un malesa contagioso. Nos tin hopi. By the way, mi por para madrina pa tur si un hende tin informacion. Chikito, mas grande, John tambe. Manera bo ta bisa una madrina ke por informa, ami t'ei pa hasi esei. Con toda confianza, mi no tin problema di el mas chikito, menos chikito, hasta el mas grande, ke no por sa. Segur mi ta mi ta purba semper di splika di un manera fásil, komprendibel, pasobra bo no ta bai evitá el kontakto seksual, bo no ta bai pre pro prohibí, eso ta imposibel. I foral la meskla ke John ta menshoná, el alkohol, la droga i el sekso, Pareciera que en el mundo de hoy no ta hunto y eso no ta correcto. Pasobra ora bo ta baho influencia de cualquier droga o de alcohol, bo no tin control riba mes, bo no sa ni con quien mas, bo no sa cuanta personas pueden abusar en momento ey di bo. Sigur. De no confia riba esey. Bo ta confia den bo pareha, pero hasta nos tin sa de historia cu salen en grupo. El a bira borrache, el a droga, el a consumi un una sustancia que no sa y no sa kico a pasa ni con quien a pasa. Esey ta mas triste aun, no? De riba esey bo tin cu keda pendiente con fada que ta dunando tremendo mensahe con respecto a las drogas. Bo tin a familia planea ke bo por haya kasi ke 24 ora disponibilidad riba WhatsApp, riba Facebook pa bo kontakte kiko a pasa, kiko no a pasa, nan ta kontesta bo mesora. Dus solucion tin. Dus buska la informacion dushi. Ta recomendabel pa personanan aunke nan tin nan pareha tog pa haci nan test un bia pa aña? Pa un control of esaki ta solamente necesario ora bes nan ta wak sintomanan? Cosa ami ta pensa ku Ano, ami ta bisa si bo tin duda, bo ta bai hasi bo control. Bo por bini, no tin problema. Locual cu mi ta encorasha si, cu si bo ta bai drenta den un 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 vriendschap of un un relacion cu un persona, lo ta bon bosonan dos bin hunto. Bin hunto cerca nos na DBZ, nos ta hasi test pa bosonan. Ami ta ora ku e uitslag sali, mi ta duna esun esei, esun di dje ta haya. Mi no mag di duna informashon di un persona na un otro. Dus e mucha muhé ta duna e mucha hòmber, e mucha hòmber ta duna e mucha muhé. Dus anan ta interkambiá nan informashon. Ami no mag di hasi esei. Ami no mag di bisa, ah, Maritz ta bin sika mi awe, ah, ku mi partner ki el a sali, el a sali bon, mi no por bis'é, mi no ta bai bis'é tampoko. Claro. Ah, dus ta nan ta hasié. Dus esei bo por hasi, bo ta bai drenta den un noviazgo, bo sa ku bo ta bai tin relashon seksual, Tin seka nos, e ora bo sa bo status, bo sa kon bo ta kuminsá i kon bo ta pará. Sí, ta kere pa e hóbennan ta. Si bo ta una persona hopi aktiva i manera ta bisa sin ke bo tin un partner fiho, lo ideal esta pa hasi kontrol, segur segur, tres hasta kuater biaha al año, kereme, pasobra en algun momento Casi seguro que la lubida su, su condón Sí, sí. o hace Sí. la prevención correcta bajo efectos de alcohol y después viene el arrepentimiento. No, Sí, e ta hacer, hopi hacer fastioso. control, haci. Sí. Pa Tawata, bo a mes, nos pa bo tawata par- tin algun casonan asina nana Sí, ku bo ta sí, haya sí. por ta e mucha muhé so ta bini of e mucha homber so ta bini. Te nan haya algo a sali positif, ban kuminsá awo. Kon mi ta bai bisa mi kasá? Kon mi ta bai bisa mi gai? Kon mi ta bai bisa mi chek? E tin ku hasié. Pasobra mi ta bisa el, bo tin ku bai inform'é, e tin ku bai su dòkter di kas òf e por bin serka nos, nos ta hasi tèst serka dje. Pero pa yega einanan, Ba hasi, ba tuma un desishon tin Correcto. konsekuensia. E ta bai ta un conversacion hopi incomodo, Sí. pero Pero bo e a te- tuma E tin ku decision pa sí. haciel e caba, Sí. dus awor aki ta momento Sí. pa bo gewoon I, i por take pasa ku charge. bo sa kiko, no, mi no ta durf di bis'é, mi ta bin kinana kuné, anto konhuntamente ta guia esun, Anto e tin ku bai bisa su partner. Dus nos por hasi esei tambe. Esei ta parti di counsel ku nos ta duna tambe na personanan ku ta sali positief. Dus kasonan einanan tambe tin. No ta kos ku nos ta bisa, no, e kos ei no a pasa. No, tin tin parehanan ta haya nan den den discordia ku otro dor di motibu ku un a tuma un desishon ku no tabata ta korekto. Bo sa ku bo tin un partner, manera ku mi a bisa awor i kaba. Bo tin ku protehá bo partner. Bo mester si e kòrda na kas bo tin un hende den kamber ta drumi ta warda riba bo. Ba sali, ba bai trip, ba bai keiro, fine. Pero zòrg ku bo ta sali ku bo protekshon. Mi no ta mi no ta bezig ta promover esei tampoko, no. Ya, una bes ku bo ta den un noviazgo, bo tin un partner, bo ta kasá, Bo tin cu mantene respet pa otro si e orinana. Correcto, Ya? correcto. Bo tin cu mantene respet. Y el respeto ta cuminsa einan, no? Claro, Protegiendo sigur al cu si. otro. Sigur cu si. Pasobra tur e malesa aki, clamidia, gonorrea, sífile, herpes, tur esey ta bin dor di contacto sexual. No bin explicame que pasobra por ta mi tabata mal, mi a duna la mano a Dahariana y la a contagia. No, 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 no. No, anos no ta bay den esey. Nos ta bay duidelijk Ke ningun To the point. malesa de kaya, manera nos ta bisa vulgarmente, tur ta baho relacion sexual. Sexual, sí. Oral, anal, pero relacion Sí. sexual. No ku desde el auto, hola, kon ta bai? No, pasobra bo fia su No, wc ku tur esei ta full un Sí. otro. No, eso Sí. es completamente otra historia. Esas son historias viejas caba que en el mundo de hoy en día, bo no ta kere. No, mas sinti un wc, mas pega con sífilis, con clamidia, con gonorrea. No, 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 no. No ta existi. Imposible casi, mi por bisa. Dus no cae en ese, en esa aventura que uno dice, no, pero mi no hace nada, mi no a michi, mi no kiko. No, otro cos no ta michi al contacto sexual. No lo olvida, contacto sexual. Bo no solamente el contacto sexual está vía anal o vía vaginal, boca tambe. Tambe, sí. Nos tin malesa que mas bien ta manifesta en hende homber en su garganta, HBP ta uno, no? Si mi no ta hera, chancro ta, perdon, sí, ma, HBP ta uno, que ta el verruga que nos ta yam'é, oh, ta terrible. Ora mi Pret venerico. Sí, o venerico. Ora bo ta pensa un malesa asina, bo ta haya nervio. De igual la cantidad de frashes, Pret. mi no sa como nos ta yama en papiamento, frash mi ta kere. Cantidad, hoy en dia nos tin colegas dermatologia, nan ta bisa mi doctora Marixa, cantidad de jovenes viniendo a mi consulta con HPV. Uf, ora mi ta wak, esey parece un coliflor. Eso ta tristo, no ta posibel, habiendo tanto manera pa bo protege, no ta husto. Pasobra las consecuencias pa bo mes como persona, no solamente en el momento, pero pa bo salud mes, pa bo futuro de como pareha, como yu, pa tene yu, ta un fatal, hopi fatal. Dus nos tin na Aruba. Bo ta wak hende caminando masha nechi mes, bien bonita, bien vesti, hende homber tambe, no? Guys masha bonita mes, limpiecito pafó, pero cargando un malesa contagioso. Pasobra bo no ta bay bo no ta bay wak ke tene aki nan un papelito ke ta bisa mi tin clamidia, mi tin siflis, mi tin gonorrea. No, pero nan si sa ke nan ta Cosa promiscuo, nan ta drumi con cualkiera, pero tambe bajo los efectos de droga y alcohol. Uf, esey ta pasando en hopi fiesta. Entonces, tener cuidado en escol, verdad, que otro grande, no, pero a mi sa no a pasa di dje caba, mi ta explica bo. No. Bay busca una persona mas responsable. Un profesional. Si. Correcto. Entonces mi ta kere hopi bia nos tin cu Hou rekening ku kòrò un malesa asina ki no ta bai diskriminá si bo ta hende muhé òf hende hòmber na bo edat. Absolutamente ku no. E lo bin, e ta bai bini. Dus gewoon abo tin ku tuma, bo mester ta gewoon preventif, bo sa tuma e prekoushon, usa bo protekshon aparte di bo antikonseptivo ku bo ta usando komo un ser muhé òf pa hende hòmber, gewoon protekshon konstant serka bo. Si bo ta bisa ku oke bo no ke bai puntra bo mayornan pa kumpra un pa bo, p'esei tin famia planeá, tin un Un privacy tambe ku bo por manda nan via WhatsApp, nan ta deliver te serka bo tambe, dus tin e servisio aki. I pa esunnan ku ta desea mas informashon konstantmente na DBZ tambe lo por hasi esaki. Si John lo por hasi un invitashon pa e komunidat pa duna informashon tambe di kiko ta e numbernan ku nan por yama na DBZ, na unda ta keda. Si, nos ta keda situá, dus Dienst Besmettelijke Ziekten ta keda situá den Avicennastraat number uno. E ta Manera ku nos ta bisa semper patras di e hoofdgebouw di DVG. Nos number di telefon einan pa hasi un afspraak ta sinku dos dos kuatro dos trinta i nuebe òf bo tin sinku dos dos kuatro dos kuarenta i un i tambe nos tin e e email di DVG. Ta directie. Directie dvg dot aw. Dus enanan tambe bo por manda un mail anto bo ta hasi un afspraak anto nos ta contesta bo anto bo por bin cerca nos pa bo haya bo informacion of locual cu bo ta desea pa puntra cerca nos Y tambe. bestuur di scolnan tambe lo por manda un email si nan ta kier informacion of presentaties, Si, toch? si, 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 si. Normalmente tur aña nos tin contacto of scolnan tin contacto cu nos. Nos ta bai diferente scolnan pa duna e presentatie di e STDsnan. Ya dor cu tawata tin e dos aña cu nos tawata ta hopi druk bezig cu covid, nos no tawata ta asina activo, pero mi ta kere wokinana cu scol habri nos ta cla, nos ta cla pa cuminsa. Sigur cu si. Sigur no, hopi danki John. Y doctora bo tin un mensahe pa tur e hobennan y esunnan edad mas grandi tambe? Sigur, pa tur dos. Y prome cu mi ta bay einan mi kier bisa si cu Nos tin también una comunidad que probablemente no tin un AZB card, verdad? O que no tin un doctor di cas. Sigur. Pero que e tey, ta en nos isla, ta biba akinan, que probablemente por ta un portador de un malesa que ta transmitiendo. No tene miedo. Bin al departamento de malesa contagioso, manera John explica la, la direccion, anonimo si bo kier, y nos ta yuda bo. Nos ta yuda bo. Independientemente ke bo tin AZB o no, bo dokter de kas, nos por yuda bo. Pasobra lo ideal pa nos ta prevení, want'é lo mas pronto posible. Si bo tin duda, si bo ta sospechá ke algo no ta bayendo bon, un ardorcito, grabatamento, ke bo tabata tin varias relaciones sexual, Kereme bo tin un infeccion malesa de caya. Dus no perde tempo, bin haci esey. Y pa el resto de la comunidad, pa nos comunidad mes, danki Dios mayoria di nan tin doctor di casa, no desconfia di nan, bay hacié, pero si acaso toch bo kier hacié di otro manera, un poco mas confortable, bin na DBZ. Ahi bo ta bay haya hende fabulosa que ta bay yuda bo. Sí. I si mi por bisa derbij ta, bo sa, no tene miedu pa bin na DBZ, pasobra ku por ta hende ta bisa, ah, nan ta bai bisa, ah, mi tin un malesa kontagioso, anto p'esei mi ta bai na. No, na DBZ bo por bai pa buska informashon, bo por bai pa haya vakuna, dus bo por bai pa tantu kos ku. Diferente ban bisa informashon i afdeling ku bo sa ta tin den e mesun afdeling ei, dus. Dus bo no mester tin miedu, no bai. Worry ku hendenan ta bai pensa, ah mi tin un malesa. No, djis bin seka nos. Tin e kurashi, bini seka nos, nos ta yuda bo, nos ta guia bo si bo tin mester, bo ta haya tur informashonnan nesesario seka nos. I apart ku famia planea ta ta distribuí e protekshon, nos tambe tin un kantidat chikitu ku nos ta por duna personanan ku ta deseá. Mi ta invita full e comunidad di Aruba, mi ke bisa hopi danki pa ambos di bosnan pa a bin duna informacion djesaki, pa personanan cu tin bepaalde preguntanan tambe cu no a wordo puntra awe, no duda, por manda e preguntanan tambe na directie at dvg punt aw, si no por pasa libremente seca nos colega John na DBZ tambe, Sigur cu por si. basi tur bo preguntanan, si tin scolnan cu ta interesa pa haya presentacion apart tambe, no Sigur cu duda. si. Tuma kontakto ku nan pasobra ora ki vooral ku e schooljaar ta bai habri tambe nos kier pa mas tantu e informashon wòrdu distribuí na tur e no solamente na e skolnan sekundario pero esnan edat mas grandi na diferente universidatnan tambe e skolnan primario mayornan ku dis kier sa un tiki mas informashon ta wèlkòm pa hasi esei. Sigur ku si. Semper semper nan ta wèlkòm si ku nos. Si. Hopi hopi danki Aruba pa tune in. Esaki tabata Chasing Health i nos lo papia otro biaha. Doei doei. Hey guys, welcome to Soppy Mix Studio un bia mas, conectando Aruba cu mundo via video podcasting. Conecta cu nos, comparti bo ideanan y historianan pa nos inspira y papia con nan habri. Soppy Mix Studio e plataforma di podcast na Aruba. Follow nos riba Facebook, subscribe riba YouTube of riba bo plataforma di podcast preferí. Skucha bo podcast preferí ki ora i unda ku ta. Soppy Mix Studio, powered by. Credits, Bo tin un idea? Credits ta eduká bo i prepará abo pa bira un empresario eksitoso. Di business plan, guia personal i préstamo pa negoshi te ku 100,000 florin. Bira bo mes doño ku Credits! Subway, Pasa na Subway pa bo sòp, salada, wrap òf flatbread di mas fresco. Ku shete lokalidat rònt di Aruba, nos ta serka di bo. Subway! Swing Masters, Organisando events, conferences òf weddings? Mester di lus, sound, staging, DJ, trussing òf ledscreen? Swing Masters ta kla pa hasi bo fiesta un éksito. Swing Masters!